Đấy. Đó. Ay nagisang ibulirak si Sangga inform. Isang yung kulay mga nga depo sana. Yung isang ni silawag ni haro thambalo ni kre scenery on kre si ngasi mak thoiba ichaw na maram oraga lau pari cha maga yankhai chani muki changda ising thumjilaga lau punamak sikre ngasi thoiba asida natana mamang thakdasu mamangi sahi dasu lokham singse ising thumjilaga lomi praja sing ho amata phangkhide haujiksu irrigation system asi fail oibana maram oraga ngasi ekoina ure lau pari chani sama yankhai chani muki changse ising thumjilaga leikre lokpagi mami udre sangai phamgi amata ngairaba lokolni masina pukchak oinaribani masida government ki leiriba DC amadi mari leinaba bibhag singna mieng changbiraga irrigation system se maram chana sembiragadi han mamang thakta hairiba lofam se adumak lau charaga leiba lofamni khusem gi ichaw haibadu oihelle masina maram oraga lomi praja sing hainingai leitana wanare loina na ngasi mak ichaw sina sum inot kakhala aga yum chama yang khai chani muki changsi ising lupsalle sidaida makhogi laifam zafam adu chana thakna ba kari gumba makhalgi award apa ama fopa government ki side gi yengsin bigi mami tade hoji phausi lairi ba government sina maram oraga prajasi aduki matik wanare maramdi government ki side gi waraba sing thumjilaba imung sing sida mateng khajitang pangbiragadi haiba wafam duni aina ngasi wafam se thamjabase sangai wafam part 1 gi liwa club maramdi haidi local youth welfare association gi secretary moina miam gi mahut sinjaraga wafam asi khamjabani government ki puning sinjabani mari leinaba authority na athuba matamda hairiba ising ichaw sina maram oraga awaba taraba singi mateng pangbina na ba haidun